mari dingin. Lamak kopi mah. Assalamualaikum, Kak. Waalaikumsalam. Ado kopi, Kak? Lagi, kopi a nio dek Joni, kopi angek, kopi dingin. Nah, itu kopi angek, kita masak kopi dingin dulu. Jadi. Goreng etek ado? Goreng etek baa lah Joni tanyo ko. Goreng etek dah. Eh, jadi. Kopi sakarek, goreng ciek, nan angek ciek. Jadi. Jan lupo, capek, Tek. Jadi. Kok buliah duduak, Tek? Duduaklah, Joni. Angek, Tek. Angek, Tek. Angek, Tek, mulai. Yo manih kopi etek tu. Lamo tu urang, yo. Manih. Gula goreng tu. Kamek goreng pisang etek tu, mah. Kamu jadi etek tu. Kamek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, si Pono, Mang, dari ma Pono ko? Dari ladang, Kak. Kopi satang, Kak. Ya, iya. Capek, Kak. Oke. Pono, Mang. Eh, Joni, ah, bilo tibo? Baru buek kopi angek, Kak. Ah, iyo, iyo, iyo. Ado. Aleh. Itu kopi Pono tu. Tadi tibo lamak, Kak. Iyo, angek, ah. Tadi sini tibo lamak, angek. Iyo. Indak ado goreng, Tek? Lai. Iko Pono aja. Wah, iyo. Elok awak, yo. Yo, ndak di dah. Dari ladang. Ini dari ma? Ndak sayang kopi, ah. Sayang ka urang tuo. Takana dek ambo, Bro. Ah. Kecek ladang dulu deh. Lah, neh. Wak mawak kan, ya? Iyo. Mawak sapamik tarok. Ah. Mak dulu depan dulu. Dah buah nah. Nah, sikit, ya. Dah, sikit lah. Dulu kan dulu dah. Ya.